ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub lawj koj xwb ntawm no. Hnub no kuv kuj thov yuav rov qab los nyeem ntau nyeem ntawv uas peb Hmoob li teej tug, uas yog peb Hmoob li phaj hauj. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, ua ntej kuv yuav los nyeem no kuv kuj thov fiam txog niam thiab txiv pog yawg paj nkauj nraug hli nyob saum ntuj kees tswj kav meej, fiam txog koj txheej xyooj thiab kuv thov fiam txog peb ib tsoom zoo niam zoo txiv nyob thoob plaws lub lawj koj xwb no, ib tsoom zoo kwv zoo tij zoo nkauj zoo muam. Kuv thov fiam txog peb ib tsoom tub txawj txawg nkawm koj xwb nyob thoob plaws lub lawj koj xwb no kom sawv daws tsuas muaj ntsib txoj kev nyob nyob xeeb kom txiv yaj soob lwj tij tsob tij xab vaj leej txim pov pua peb Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, yog li no kuv kuj thov ua tsaug ntau rau nej cov ua niam ua txiv ua tij, nej kuj tau tuaj koom cog kev phooj kev ywg kev kwv kev tij nrog kuv nyob rau tshav no, qhov no yog qhov zoo. Es ua tsaug ntau rau nej cov uas nyiam txog peb Hmoob peb tug, qhov no yog qhov tseem ceeb thiab kuv kuj ua tsaug ntau rau nej cov ua niam ua txiv uas nej kuj tau siv nej lub sij hawm coj los ua tau ib phau txwm pua ib phau ntawv no rau peb cov me tub me nyuam tau los nyeem, qhov no yog qhov zoo, ua nej sawv daws tsaug tsis txawj tag. Nej siv nej lub sij hawm lub caij lub nyoog no, qhov no yog qhov tias ua nej sawv daws tsaug kawg nkaus li. Lub caij lub nyoog siv los ua phau ntawv no nws tsis yooj yim, yeej yog siv caij siv nyoog siv sij hawm. Es qhov no yog ib qho peb cov me tub me nyuam ua nej sawv daws tsaug no mog. Es thov kom niam thiab txiv pov pua nej sawv daws kom tsuas muaj lub dag lub zog loj khov kho, yuav los ua lub kaum toj kaum lug rau peb cov me tub me nyuam los yav tom ntej no mog. Es kuv thov kom peb Hmoob nyob thoob qab ntuj tau txais txhua yam zoo. Yog no hnub no kuv yuav los nyeem no no ces kuv yuav los nyeem txog rau ntawm no sob kawm uas 22 hais txog rab hlau tshav yom, hlau tshav. Mas ua ntej kuv nyeem no kuv kuj hais rau nej sawv daws tias kuv kuj tsis yog ib tug uas txawj tshaj lij txog sab Hmoob koob txuj ci no thiab kuv nyuam qhuav pib kawm xwb ces tseem nyeem ua tab ua tauv daim nrog daim nreev xwb, tab sis mas kuv hais rau nej tias peb txhua tus los kawm phaj hauj no peb tau nquag nyeem thiab es thiaj li cim nco tau rau peb lub me kwj lwb peb thiaj li yuav nco tau no mog. Yog no kuv kuj pib coj peb los nyeem kiag yom, txog hlau tshav no yom. Nyob qhov chaw kuv nyob no me ntsis nroo na sawv daws zam kham thiab no yom. Rab hlau tshav yog neeg Hmoob ib yam twj tsim los ua liaj ua teb, vim peb lub neej Hmoob luag muab peb caum rau puag pem tej hauv sab, tsis muab txoj kev pheej, tsis muaj txoj kev pheej xeeb, tsis muaj txoj kev pheej xeeb rau Hmoob. Txoj kev nrhiav noj ntawm neeg Hmoob yog ua tom, ua kom tau npis qav thiab xim haum los yug txoj sia xwb. Neej Hmoob ces yog khawb, neej Hmoob ces yog khawb av thiab muab tes dob nroj, tej no tu siab kawg no kwv tij Hmoob sawv daws na yom, dob nroj nkaus xwb. Txawm yog pes tsawg txheej los yeej dawm tsis tau tus teeb meem no tseg kiag li. Tim feeb Hmoob lub neej, Hmoob lub neej tau txoj kev tws ua me tsis txaus noj, cuab ntau los ua tsis tas, Hmoob thiaj maj mam hloov kho, maj mam hloov kho txheej, maj mam hloov kho txheej, maj mam hloov kho txheej dhau txheej, saib yam twg yog yam pab tau Hmoob ob txhais tes, Hmoob thiaj li soj ntsuam tau rab hlau tshav no los theej kaj txhais tes. Thaum ntau tau tsis paub npe hu li cas, vim yog muab hlau ntaus ho yog coj mus nthua nroj, thiab tis npe hu ua hlau tshav. Txij thaum no los mus thiaj tshwm rab hlau tshav no los siv rau Hmoob yim neej. Rab hlau tshav no luag siv coj los khawb av, hu av, faus av, kuam nroj, kuam nroj, ncaws nroj, nthua nroj, nthua nroj, nthua qoob loo, cog qoob thiab siv ntau ntau yam rau hauv Hmoob lub neej. Hais txog twj ua noj hauv Hmoob ces hlau tshav yog ib rab tseem ceeb. Rab hlau tshav mas yuav tsum yog cov kws hlau uas txawj thiab thoob tsib txog liaj txheej ntaus hlau ntaus mas thiaj li kav ntev. Vim tias yuav siv los ua qoob ua loo ces yuav raug zeb thiab tej yam tawv mas thiaj li tsis mem. Ces thiaj li tsis mem ces cov neeg uas ua noj raws meem av twg thiaj ntaus kom phim thiab raug raws meem sam av ntawd ces thiaj muaj kev sib txawv me ntsis. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, ntawm no yog kuv los nyeem txog rau ntawm rab hlau tshav uas yog cov ntsiab lus. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, muab xav lawm kuj yog qhov tu siab kawg nkaus na yom, tsis paub nej saib zoo cas, kuv muab xav lawm hais txog cov ntsiab lus nyob rau no ces yog peb neeg Hmoob no peb yeej poob plam rau txoj kev txom nyem txom nyem no tau ntau caum txhiab lub xyoo, peb tsis muaj kev noj huab ho sij, tsis muaj kev kawm txog ntiaj teb ces peb tsuas yog siv peb sab tes coj los ua noj ua haus xwb. Yog no peb kuj tsis tau cov hlau tshav no los rau ntawm peb Hmoob, ua peb Hmoob teej Hmoob tug qhov no yog qhov tseem ceeb, tseem ceeb tshaj plaws ces peb Hmoob yuav tau sib hlub es yuav tau los sib txim kho peb Hmoob lub neej kom tsuas muaj ncoo kog los yav tom ntej txhob muaj thaum qab. Tam sim no twb yog 2023 lawm, ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, 2023 lub tsib hlis twb yuav ntxeev lub rau hli no lawm. Es li cas los xyoo tag xyoo tuaj kom peb Hmoob tsuas muaj tau txais txhua yam zoo. Es thov kom txiv yawg Soob Lwj, tij Tsab, tij Txab, Vaj Leej Xis thiab peb tsoom keeb cag neeg Hmoob uas tau ncaim peb sawv daws mus nyob rau saum lub ntuj los pov puag peb neeg Hmoob, es ntsia peb me nyuam Hmoob ua neej rau ntiaj teb no kom peb me nyuam Hmoob tsuas muaj lub neej tsuas muaj huab vam tawg paj txi txias yav tom ntej. Ho cov neeg twg uas yog peb haiv neeg Hmoob, yog Hmoob roj Hmoob ntshav tab sis mus ua lwm haiv neeg li hauj lwm yuav los txog peb haiv neeg Hmoob, thov kom niam thiab txiv huab tais ntuj muab txav kom deb deb tau ntawm peb haiv neeg Hmoob mus, es los coj los ua peb haiv neeg Hmoob uas cov hlub peb haiv neeg Hmoob kom los coj peb haiv neeg Hmoob kom peb sawv daws txawj sib hlub txawj sib caj fwm kom peb Hmoob thiaj li yuav los siab koom siab tau ua ke los peb haiv neeg Hmoob thiaj li yuav muaj neej ua tom ntej. Thov kom peb Hmoob sib hlub na mog, muab xav lawm tu siab kawg nkaus ib tsoom Hmoob sawv daws. Yus muaj ntaub muaj ntawv los yus tsis txawj sib hlub ces tsis txawj sib caj fwm ces ib leeg mus tuaj ib tog ces sib tawm tsam sib rhuav tshem. Tus hais li cas los muaj rau peb tus phab hauj no tab sis li cas xij peem cov xav li cas los muaj tab sis kuv xav tias tus ntaub ntawv rau peb tus txawv tshaj luag lwm neeg tus thiab yog tus ntawd muaj kua txuj ci uas muaj hwj chim tshaj plaws. Peb muaj peev xwm sau coj los rau peb nrog, sau coj los tiv thaiv peb nrog cev tsis sab ntsuj plig los nws muaj peev xwm tiv thaiv tau qhov no yog qhov tseem ceeb kawg nkaus tsis paub tias luag lwm haiv neeg ne, luag tus txuj puas muaj peev xwm mus peb tus no na, puas yuav muaj txuj ci mus peb tus no es yuav muaj peev xwm sau los rau yus tiv thaiv yus ntsuj plig txoj sia na. Qhov no mas kuj tsis paub tab sis peb tus no yog ib tug muaj kua txuj ci ntawd ces tseem ceeb kawg nkaus rau peb neeg Hmoob lawm. Es ua tsaug rau lub ntuj na mog, koj tso tus ntaub tus ntawv rau peb neeg Hmoob ces peb me nyuam Hmoob cov tsis tuav los yeej muaj, cov yuav tuav yuav ruaj yuav tuav kom kho los yeej muaj coob es ua tsaug ntau txhua ntug tus peb mam sib ntsib dua rau lwm hnub lwm zaus no mog es seeb feeb kuv tsev neeg Hmoob sawv daws thoob ntuj. Thov kom sawv daws tau txais txhua yam zoo na mog. Seeb feeb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nyob thoob ntuj, ib tsoom thaud leej kaim, ib tsoom ze kaim, zoo niam zoo txiv sawv daws na, xyum laj ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws.